Nyob zoo txog kuv ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov saib ntawm hmov tshua. Tau ntau hnub lawm tsis tau los ntsib sawv daws rau saum kev tham pem, kev sib tham saum huab saum cua, sib hloov tswv yim, sib pauv tswv yim rau peb tsoom Hmoob. Nyob rau qhov no kuv xav, kuv uas yog Paj Xyooj Vaj no yom, kuv xav los hloov tswv yim txog ntawm peb ib tsoom Hmoob cov os zoo los yeej muaj, cov muaj txiag nplua nuj lawm yeej muaj, tab sis nws ho rov qab qees muaj ib txhia. Kuv yuav piav txog cov tseem txom nyem, thiab tsis tas li ntawd xwb, yus twb txom nyem los yus tseem quav yeeb quav tshuaj, quav dej quav cawv, quav phaib quav npias. Tsis tas li ntawd los yog txog thaum huam yeeb tuaj, pheej muab poj niam ntaus, pheej muab poj niam khaub ncaws hle, txog thaum huam yeeb tuaj tsis tau yeeb haus lawm, pheej ncaws rooj ncaws tog, ntsawm vab ntsawm thoob, ntsawm tsu, muab tej rooj tej tog ncaws pov tseg tag tawg tag li ub li no ntawd ntau tsav ntau yam. Tsis tas li ntawd los tseem ho yuav muab poj niam tua pov tseg, tab sis coob leej yeej tua pov tseg lawm thiab. Kuv yuav tham txog ib zaj keeb kwm tuaj ntawm peb ib tug vauv uas yog vauv, nws tus poj niam mas yog Hmoob Vaj, nws yog Hmoob pej cuab xeem lawm, tab sis nws yuav peb cov ntxhais Hmoob Vaj tuaj ntawm tus vauv ntawd tuaj. Ces kuv yuav tsis hais nws lub xeem thiab kuv yuav tsis hais nws lub npe, tab sis nws lub tsev ces tus yawm txiv lub tsev yog peb cov kwv tij Hmoob Vaj lub tsev, lub uas puag ta kuv muab tso ib qho ua ntej no. Ces kuv yuav piav nws zaj keeb kwm rau sawv daws mloog raws li tus vauv piav rau kuv thiab kuv nkag siab qho me ntsis ntawd. Khub niam txiv no lub zej lub zos thiab lub npe los tej kuv yuav tsis hais rau qhov tias txhwb txhav, tsam ib ntsis ces lawv ho tsis txaus siab thiab yom. Yus twb ua muaj, yus pheej xav kom luag tej txaus siab nrog yus, tab sis luag tham txog yus no yus ho twb tsis txaus siab mloog. Mloog xwb twb tsis txaus siab mloog, tab sis ua no yus ho txaus siab ua. Li no ces kuv thiaj yuav tsis tham nws lub npe thiab tsis piav lub zos thiab. Ces kuv muab zaj keeb kwm ntawd los tham rau peb mloog. Txoj kev haus yeeb haus tshuaj na, zaj no na, haus yeeb haus tshuaj. Thaum chiv thawj ces raws li tus vauv no hais mas niam tais thiab yawm txiv nkawd yeej yog nkauj txhav qaib nraug txhav noog, yeej ib txwm sib hlub los, tab sis txij thaum os cov tub cov ntxhais loj tsawm tsawv lawm ces tseem pheej nyiag haus yeeb. Yawm txiv pheej nyiag haus yeeb ces haus yeeb lauj, haus zus haus zus haus zus ces haus tau lub vwm lawm. Haus tau lub vwm ces zaum no ces thaum twg huam yeeb tuaj ces kom niam tais mus nrhiav yeeb xwb, niam tais mus nrhiav tsis tau ces muab niam tais ntaus, muab niam tais ncaws. Tej zaum ces ho ncaws rooj ncaws tog, ntsawm vab ntsawm vaub ntsawm tsu, lauj kaub tais diav tawg nroo ntws los muaj. Muaj li tej zaum ces ho npaj riam yuav muab tua. Ua li no ntau zaug ces muaj ib zaug, muaj ib zaug ces nws mus nram teb nws muaj ntsis huam yeeb thiab los txog ntua ces txog ntua nraum qab tsag xwb, ces nthe tawg nrees rau niam tais tias kom niam tais kav tsij mus yos yeeb, nws haus huam yeeb no ces niam tais txawm teb hais tias, los txog mas mus nrhiav los mas, luag niam paub tias yus huam yeeb los ua cas na, los txog lawm ces yeej yuav mus nrhiav no. Cav ntau ua tus tsi, cav ntau tua pov tseg xwb, rho hlo riam los ces, niag ntxhais thiab niag vauv nkawd ob leeg nyob ntawm qhov rooj thiab ces nkawd nrog sib txeeb ces sib chua ces twb tib nkaug riag los tab ho tsis raug tus niam. Ces ho tus niam ob niag ho muab thawb lawm ces nws thiaj deb me ntsis tsis raug tus niam ces tus vauv mas hluas thiab tus vauv loj ces thiaj li muab txeeb tau riam lawm ces niam tais cia li khiav kiag lauj. Qhov no xyoo 2024 no ntag na, hais rau nej sawv daws tau paub os. Xyoo 2024 no thaum luaj teb tas ntawd xwb na. Ces niam tais cia khiav mus tom hav tsawb lawm ces Yawm txiv tib leeg nyob tau ib ntus ces yawm txiv niam tais muab xov tooj piv khab lawm ces niam tais hu ces niam tais mam li qhib los, hu los rau tus ntxhais tus vauv xwb. Ces yawm txiv mas ub yus nco nco niam tais li mas yawm txiv mus txog qhov twg los yawm txiv kuv nco nco koj niam no ces tsa suab hlo quaj lauj. Tej thaum lawv tuaj txog hauv tsev ces txog lub niag tsev lawv tuaj xauj tsis muaj mov noj tsis muaj dab tsi, nqa mov tuaj rau noj ces ntxhais vauv los lam ua siab tau hlub. Nqa mov tuaj txog ces tsa suab hlo quaj, kuv nco nco nej niam no ces tsa suab hlo quaj nrov li lawm. Quaj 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 cuag ib tug tuag nyob ntawd, quaj quaj txaus ces txhob quaj quaj, tsuav txhob quaj quaj lawm, ib ntsis muab zaub muab mov ntawd noj na koj tshaib plab na no ces muab tso tseg ces khiav los tsev lawm. Nws ho muab noj tas nws mus cuav zos txog lub tsev twg tej txiv ntxawm txiv hlob, tej tij laug tej kwv los yog tej neej tsa nyob hauv nruab zos ntawd. Nws mus txog ntua ces me ntsis tham zoj ob peb los xwb ces nws, kuv nco nco poj niam li no ces tsa suab hlo quaj li xwb lauj. Quaj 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 quaj, tsis paub hais li cas. Tej neeg ua laj ua luam es tub luam tuaj muag ub muag no xwb mas nws twb quaj rau tib ntxiag. Lawv niam los piav mas piav luag piav luag, quaj quaj ces kawg ces mam tham. Ua niaj hnub no tuaj txog hauv ntxhais vauv thaum twg los txog lub xya yim cuaj hlis no na nws yeej tseem ua li ntawd no lauj. Tuaj txog ntua ces tuaj zaum ces zaum li os luag nyiav na, muab ob txhais tes los puab kiag ob lub hauv pliaj ob sab ces tsa suab hlo tias, kuv nco nco nej niam no ces quaj lawm ntag. Quaj quaj tab nim no ces quaj ntev lawm quaj tsis heev lawm. Nws ho quaj tsis tshua nrov li thaum chiv thawj lawm na. Niag niam ces hu xov tooj los hais ces niag niam hais tias yog nws tuag lawm ces niag niam li los, yog nws tsis tau tuag ces niag niam tsis los. Los ces ib ntsis nws muab niag niam tua xwb no, ces niag niam thiaj li tsis los. No ces yog no nws ho lawv qhia li rau nws ces nws ho tias yog li no ces cia nws mam tuag mus lauj no thiab lauj. Tab sis mas hais lo lus xwb nws ho tsis tuag kiag thiab xav. Nws pheej niaj hnub nyob hauv lub niag tsev no, ib ntsis ces mus cuav zos. Tej hnub ces nyob nyob mus cuav zos ib lwm, tej hnub ces mus cuav ob lwm, tej hnub ces ob peb hnub mam mus cuav zos ib lwm txog tom ntxhais vauv lawv. Ces hnub twg yog tsis tuaj kiag ntxhais vauv nqa mov mus rau noj xwb. Ub, ntxhais vauv mas tau ua ntxhais ua vauv txhaum lawm ces lam nqa mov mus rau noj, hnub twg twb quaj hnub twg twb quaj. Mas niaj hnub no nws hais tias kom ntxhais vauv coj mus nrhiav lawv niam lawm tom hav tsawb no ces ntxhais vauv hais, es niam nyob lub vaj tsawb twg yuav mus nrhiav tau na, vaj tsawb ntau li ntau, thoob teb chaws Nplog no, Suav txij ntawm os Phoo Hoo, Vaj Vias tej no yeej muaj tag nrho mus dua Ntais Pug, Ab Tas Pw, Npaum Li Kham Xais, Kham Muaj, cov no muaj tag nrho. Ib tug kheem ntawd muaj txog 10 tawm lub vaj tsawb, ib lub vaj tsawb ntawd muaj txog 10 tawm lub kheem, ib lub kheem ntawd 10 tawm thaj teb. Es tus twg yuav cas mus nrhiav tau koj niam? Yeej tsis muaj khuam xam maj yuav mus nrhiav. Koj niam qhia mas nrhiav laib tiag, niam twb tsis kam qhia ne. Niam tsis kam qhia koj mus poob txog 10 tawm lab twb nrhiav tsis tau niam los lauj. Es ua li no puas yuav muaj nyiaj mus nrhiav mas? Nyiaj ib kig twb tsis muaj, vim txoj kev haus yeeb xwb. Haus yeeb thiaj zoo li no, thiaj tsis muaj ib kig nyiaj kiag, niam thiaj li khiav lawm. Tsis tas li ntawd tseem yuav muab niam tua niam mam khiav ne. Ces zaum no ces niam tsis kam qhia niam qhov chaw nyob ne. Peb noog los niam yeej tsis qhia, koj nrog tham los niam yeej tsis qhia koj, tseem qhia los koj puas mus nrhiav laij? Yog niam qhia kiag koj los koj yeej mus nrhiav tsis laib os kuv xav na. Muab 10 lab rau koj, koj coj mus phob tag ces rov qab los txog xwb koj yeej nrhiav tsis laib os. Yuav hais li cas los hais lauj, ntxhais vauv muab xwb lauj. Yog koj nrhiav laib mas ntxhais vauv muab 10 lab rau koj mus nrhiav. Tab sis koj mus nrhiav niam tsis qhia koj yeej nrhiav tsis tau. Ces kav liam xwb, ua siab nyob yus nyob yus, niam tsis los los niam nyob niam, yus nyob yus, vim rau qhov tias yus ho tau muab ua li ntawd lawm, es thiaj li niam thiaj khiav ces puas chawj. Txawm niam los txog los ntshe yuav tsis zoo, yuav kav tsis ntev no raws li niag vauv hais. Ces puas chawj niam nyob niam, es yus nyob yus, tsuav yog hnov lub moo xwb puas chawj no. Ces thiaj li tseem niaj hnub zoo li qub xwb lauj. Kuv thiaj tham txog qhov no ces kuv muab xaus tseg li no. Zaum no kuv ho yuav los tham kuv ntiag tug yom. Kuv yuav tham kuv ntiag tug rau peb cov txiv neej. Peb cov txiv neej yog cov muaj hwj chim, muaj ntsis tsav hwj chim dua. Peb cov txiv neej yog cov hais lus nrov dua. Peb cov txiv neej yog cov quav yeeb coob tshaj, thiab peb cov txiv neej yog cov nyiam ua phaib ua npiab los mus rau quav dej quav cawv, los mus rau quav hluas nkauj. Peb cov txiv neej yog cov tsav hwj chim mus faim no ntau dua. Li ntawd kuv xav hais tias yog txawj ua li tus niam no ua no zoo lawm thiab. Niam no nyob rau niaj hnub no lawv hais tias xeem khoom online no, xeem khoom online no cov neeg sib tau los ntawm online coob heev lawm. Tsis tas li rau qhov hais tias xeem khoom hauv online los yuav tshuaj hauv online, yuav tsheb yuav khoom, yuav nyuag tshuab, yuav ub yuav no hauv online los ntau lawm. Tsis tas li tau neeg los ntawm online coob heev lawm thiab na. Ces zaum no peb thiaj muaj poj nrauj poj ntsuam, poj nrauj yawg nrauj coob tshaj plaws ho poj ntsuam yawg ntsuag ces yeej muaj thiab tab sis tsawg zog. Cov coob tshaj plaws yog poj nrauj yawg nrauj. Rau qhov tias yuav online ib nrab nkaus ne, ib nrab no mas yog yuav nws mus pom nws mus tham, nws mus txog sib tham zoo siab ces thiaj mam sib yuav. Ces npaum li ntawd los tseem muaj cov poj nrauj yawg nrauj thiab. Tab sis zaum no coob cov poj nrauj yawg nrauj mas los ntawm cov online, yuav poj niam saum online, yuav txiv saum online, los txog nyob peb hnub tsis khw. Zoo li niaj hnub no lawv tham tus mus tim Meskas ne, Paj Yeeb Ntsha ob tug niam hluas los yog ob tug niam laus na, yeej muaj txiv tim no tab sis mus txog tid ces mus yuav txiv lawm, tsis kiaj nws tim no lawm ne. Qhov ntawd kuj yog online lauj. Nws yeej pom hauv online nws thiaj mus, mus txog tid ces nws cia mus yuav txiv tsis kiaj cov tim no kiag. Nws zoo li no thiaj muaj poj nrauj yawg nrauj ntau ntau. Ces yog hais tias kuv kuj thov qhuas ib lo lus rau tus niam no thiab yom. Tus niam tus txiv quaj quaj no mas kuv kuj zoo siab rau tus niam qhov tias tus niam muaj lub tswv yim ntse ntsuav hais tias luag yuav muab yus tua, luag yuav muab yus nkaug no. Peb cov txiv neej os zoo li no nws tsis kheev leej twg hais thiab, niam txiv kwv tij yeej hais tsis tau nws. Ces txog thaum kawg nws yuav muab tus niam nkaug tuag, tab sis nkaug tuag no nws ho tsis kam nyob nkuaj. Nkaug tuag no lawv muab nws coj mus rau tom nkuaj, nws ho mus dai caj dab tuag, nws twb tsis laib nyob txim ua no mas poob peev rau cov poj niam heev. Ces yog hais tias yus tus txiv quav yeeb quav tshuaj es coj tus cwj pwm li no ces txawj khiav mus tom hav tsawb li no yog ib qho zoo lawm na. Kuv qhuas tus niam no hais tias tus niam no lub tswv yim zoo. Kuv xav kom peb ib tsoom poj niam nyob teb chaws Nplog thiab teb chaws Nyab Laj es yog cov txiv quav quav yeeb quav tshuaj es pheej taij kom yus mus yuav yeeb yuav tshuaj los rau haus. Yog yuav tsis tau ces yuav muab tua pov tseg li ub li no no. Kuv xav kom niam no kev khwv muaj ntau qhov chaw khwv nyiaj, tej npom li xav tuaj ua hoos cav hoos nas nyob rau hauv nroog loj muaj ntau lawm. Nim no yuav tsum txawj mus nrhiav num rau hauv nroog thiab. Tsis tas li ntawd los cov tuaj cog tsawb, Suav liab tuaj cog tsawb no kuj yog npom li xav nkaus thiab xwb. Niaj hnub no cov mus zov tsawb ib xyoos ntawd 100 lab, ib xyoos 100 lab no yog ib nrab ntau cov lab 100 lab, ho ib nrab tsawg yog cov tsis nto, ho ib nrab tsawg yog cov tau 100 tawm lab. Mas kuv xav kom peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob cov cuab lub cuab lub yig tsis zoo es niaj hnub quav yeeb quav tshuaj, niaj hnub sib ceg sib ntaus no kom txawj ua li no thiab thiaj tag. Tsis tas li ntawd Tej khub nkauj nraug kuv xav hais mus txog rau cov nkauj nraug os txawm sib sib ntshaw tab niam txiv tsis kheev sib yuav, nej txhob mus noj tshuaj tuag, nej txhob mus dai tuag, nej txhob mus dhia pob tsuas tuag. Nej yuav tsum txawj mus khiav, sib yaum coj khiav mus nyob tom hav tsawb. Ob hnub nej khwv tau nyiaj ntau, nej me tub me nyuam loj tuaj lawm, mam li sib noog moo twb tau, tsis noog los yeej tsis ua cas, neeg yeej nyob thoob teb thoob chaw. Yus khwv tau nyiaj lawm, yus yuav yus vaj yus tsev, yus ua yus vaj yus tsev, yus yuav yus av, yus yuav yus xyoob ntoo, yus ua yus vaj yus tsev, yus nyob yus, es txhob muab txoj kev tuag los lwv luag. Txoj kev tuag ntawd nws tsis tseem ceeb. Ces zaj no kuv muab tham los txog rau qhov no ces muab tso tseg li no, yeej tsis tau tas tab sis muaj sij hawm mam ho sib tham dua saum huab saum cua no, ua kev paub ib qho ib me ntsis pab rau yus lub neej. Txawm hais tias lo zoo los nej ho khaws, lo tsis zoo los nej tso pov tseg mus, tsis ua li cas na. Ho leej twg txaus siab los kuj khaws mus rau yus lub neej kuj yog ib qho zoo, es pab kuv tiv tam rau kuv xwb los kuv yeej nqa tes ua nej tsaug tsis txawj tag. Vam thiab cia siab hais tias peb tseem sib ntsib dua, sawv daws nyob zoo.